В этом протоколе чисто механическая ошибка. Колькость выборщиков, які приняли удел у голосовании, 1415. У тим ліку колькость виборщиків, які приняли удел у терміновому голосуванні, 790. Колькость виборщиків, які приняли удел у голосуванні на місці знаходження, 16. Колькость виборщиків, які приняли удел у голосуванні у день виборів помешкання участка для голосування, 690. Може не супадати в бок зменшення кількості бюлетенів, але, як мені подається, таке може бути, але незначне несупадіння. Ну, тобто виборщик мог винести, грубо кажучи, бюлетені. Коли несупадіння у бок більшості бюлетенів, тобто коли бюлетенів більше, ніж виборщиків, то це тим більше ситуація вельми кепська, тому що тоді виникає питання, откуда там ці бюлетені взялися. Тобто їх туди запихав, тобто що? Итоговый протокол после вашего ухода, когда я села в машину, я увидела ошибку не 690, ошибка чисто механическая, 609 должно быть. Чисто, потому что чисто механическая, когда переносили с основного протокола в этот. Я сама ее уже потом, уже вывесила, понимаете. 2 часа, что вы меня под напряжением держали. Ну, мы же ничего не делали, просто наблюдали. Нет, уже тут даже человеческий фактор сыграл, усталость секретаря. Вот тем более она переписывала несколько раз протокол, потому что вместо голосования по месту жительства она все никак не могла цифру правильно написать. Хотя в основной протокол мы внесли 690, а ваш протокол в основной 609, а в это 690. Чисто вот такая техническая ошибка. Там было 790, тут 690. Мы, мы его сняли просто после того, как разбирать стали. Основной протокол было написано 609. Я не зовсім зрозумів, що значить основний протокол, не основний протокол, тому що протокол виникла голосування є один. Ніяких інших протоколів якби в природі не існує. І потім, да, може бути, вона допустила чисто механічну помилку, може бути, а може бути і ні. То у кандидата, який балотувався на цій окрузі, можуть бути об'єктивні подозрения в том, что подлик проводился неправильно, потому что есть помылка в протоколе. Есть помылка в протоколе, в него вносились какие-то там выправления, и он менялся почему-то. Поэтому я решил, что подставы для того, как вернуться с заявой в вышестоящую комиссию, у кандидата есть. С потребованием проведения именно повторного перелику голосов.